likod, di ba? Ay! Buho Rock. So, Buho Rock na sad mi. Let's go. Explore na rin to. Ay, mga ano, Buho Rock. Ah. Okay ba? Napit naman daw. Lagi. At least nakakita na itong anong tsura niya ba, no? Ay, wow! Nice na di. Ay, uy! Ah, nice! Tara! Tara sa lagi. Asa na? Ah, dito siguro, di. Asa? Di, ay, dito siguro, ay. Picture na din. Sure. Ay, wow, wow, wow. Sa diri, uy. Nasa ka na sila? Oh, wala na diri. Katay ang linaw pala mo. Nagtalon-talon na ta. Sabi. Hindi ko na makita. Buho Rock. Asa ba yung located? Basta wala na kami kano, basta pangitaan na ninyo kay. Kung asa rabi dapit makaka-drop manggod dito ra man mag ano magpunta. Asa dalon sa motor ba? I-picture sana. Ipadung mi sa other side dito sa baba. Naawa na mo. Steps cliff diving. So yun yung daanan natin pupunta sa baba, pupunta dun sa area. Let's go. Wala pala this shit. And the radio loud, leaving all of the city in the busy crowd. Windows all the way down, hair is in the breeze. Yeah. Got a feeling that we're doing whatever we please. Yeah, we'll chase down the sunset and we'll make it count. We'll dance under the stars till the sun comes out and shine. Sa baba, tigupan. Kuya, wait lang. Nice, sa baba, picture lang ba? Picture na ka ba? Sige. Sige, oh.
chef, nakaganon. Ganon ka lang, chef. Sa likod, di ba? Ay! Pinibigyan. Jump ba? Video. Hey! Nice diri, Dire ka layat ka diha og kanang kuan ba? Ay sa sir ito. Ay sa tayo oy. Ganito ka, chef. Pamagat to. Oo. Dapat kayo hagdan. Gige. Diri, butang hagdan para makapakakyat. Makakita yun natin. Okay na? 1, 2, 3, go! This is how we do the good life, the good life. Yeah, we're living in the good life, the good life. We're gonna make it last the whole night, the whole night, all night long. Found a spot on the map that nobody knows. Oh, just the sound of the wind and the way it blows. Oh, we can forget the time, let the worries fade. Hey, this is better than any of the plans we made. So yun lang yung ano natin, Buho Rock